ymuno gyda ni heddi am sgwrs ar ein cyfryngau cymdeithasol. Mae Pennaeth Ysgol Llechyfedach ar Tymbl, sef Neris Thomas-Samuel. Ond wrth gwrs, mae nifer fawr o drigolion pentre Tymbl yn ei nabod fel Mrs Samuel. Felly, diolch am ymuno gyda ni heddi, Neris. Croeso, diolch yn fawr. Siwma gweithio o gytre erbyn hyn yn eich trin chi? Ni'n cyfarwyddo gyda fe. Mae wedi bod yn gyfnod eitha heriol yn ystod dod at 10 mis nawr rhwng popeth. Felly yn ddiweddar mis hyn ni wedi bod yn gweithio adre fwyaf heblaw rhedeg yr hwb ar gyfer y gofal a'r ddarpariaeth addysg ar gyfer y plant. A beth wedi wneud tro hyn yw un o'r ddwy ysgol yn Ysgol Llechyfedach tro hyn, a mae y plant y Tymbl yn Ysgol Llechyfedach. Yn criw bach i nhw, a nifer bach o staff yn ystod bob dydd wedyn. Ie, na beth yw e. Felly o ran redeg y ddwy ysgol wrth gwrs, mae rhaid i chi wedi gweld newidiaeth mawr yn y ffordd i chi'n gweithredu o ran y cyfnod i ni yno nawr i gymharu ar cyfnod clo cyntaf. Yn bendant. Sgil o'n i'n meddwl, o'n i'n weddol arno oedd sgil tegych, yr cyfrifiadur, ond boes bach, mae sgiliau y staff, y hunan, y plant wedi hedfan a datblygu gymaint yn ystod y 10 mis diwetha. Felly mae defnyddio'r cyfrifiadur ar we yn rhan yn atod yn ngwaith i bob dydd. Pam ni'n cwrdd yn y boreau gyda'r disgyblion, maen nhw yn werthyn pam dwi'n gweud doedd ddim cyfrifiadur pan o'n i'n fach, a maen nhw jyst yn synnu bod dim ffôn, dim Xbox, dim PlayStation, dim byd. Mae'n sylweddoli na gyda. Na. Nes i weid o'r blaen fi'n credu, mae wedi bod nes, ni wedi dysgu gyda'n gilydd i'r raddau, nag i ni, wrth bod ni wedi mynd mlaen, a mi'n siŵr chi fel staff a'r plant wedi gallu helpu a rhoi cymorth i'ch gilydd symud mlaen trwyddo hwn, fel ni wedi dysgu i ddod yn fwy technegol. Odyn, ond bendant, a mae rai staff, fi'n siŵr bod e ynddyn nhw, maen nhw jyst yn gweld tu fewn i gyfrifiadur a'i deall yn gyflym iawn, a gallu dysgu ni fel staff a fel plant, a fel rhieni hefyd. Maen nhw'n gwneud fideos i esbonio i rhieni siŵr mae defnyddio gwahanol y gweddau o'r cyfrifiadur, a mae hwnna wedi bod yn help mowr ar gyfer pob un i wneud i gwaith, achos nôl yn mis Ebrill Mai, y gofal oedd yn bwysig, yn erbyn hyn mae'r addysgu wedi dod yn yr un mor bwysig a lles y plant. Felly mae rhaid i ni addysgu'r plant yn bob dydd. Ie, na beth yw e, bendant. Felly wnaethoch chi ddychwelyd nôl i'r ysgol, fi'n credu ar ôl y cyfnod clo cyntaf yn mis Mehefin. Faint o waith paratoi ath mewn i sicrhau eich bod chi'n dilyn y canllawiau iechyd a diogelwch ac ati i'r ddwy ysgol? Wel, o fis Mawrth i mis Mehefin, o'n i'n rhedeg yr hwb yn gofal yn Ysgol Pontyberem, a oedd y rhifau'n cynyddu, felly os y rhifau'n cynyddu, oedd y perygl o clefyd yn mynd rhwng y plant a'r staff yn cynyddu. Felly, fe agoron ni hwb gofal yn Ysgol y Tymbl am chydig wythnosau. A weithodd hwnna'n hyfryd, achos gaethon ni fel hwb i rhan ucha'r cwm ni galw fe, Ysgolion Crosshands, Drefach, Gorslas, Cefneithin, y Tymbl, y Llechyfedach. Wnaethon ni gynnal hwnnw wedyn yn Ysgol y Tymbl. A wedyn agoron i'r ysgolion, ond boes bach oedd lot o waith. Oedd stickers a posteri ym mhob man, a wedyn oedd swyddogion yr awdurdod yn dod i wirio bod yna'n poster yn bopeth. Oedd hyd yn oed poster wrth y sinc i weid mae'n un oedd fod golchi llestri. So, jyst pethau, posteri yn bob man, ond ni'n deall pam. A wedyn, oedd gweithwyr yn dod i osod yr helendi dwylo, yr sanitisers. Mae rhain wrth bob drws, wrth bob mynedfa yn y ddwy ysgol. A'r cyfathrebu cyson gyda rhieni, oedd hwnna'n holl bwysig. E-bostio nhw'n aml, a i wneud siŵr bod nhw'n deall beth oedd yn digwydd. Ond fe siŵr o fod yn sôn am hyn trwy'r rhan fwyaf o'r sgwrs, heb y staff arbennig sydd gyda fi, byddwn ni byth wedi dy ben a wneud pethau mor hwylus. O'n i yn gallu mynd i'r gwely nos ac ysgu, o'n i ddim yn gofidio gormod. A ddrai bod heriau gyda chi fed o ran, oedd na ddwy ysgol gyda chi, a o ran, oedd na heriau gwahanol, oherwydd maen nhw'n ysgolion gwahanol, maen nhw'n adeiladau gwahanol, a rhwng pob adeilad unigol, oedd na heriau gwahanol wrthyn nhw.
Beth fi'n credu buon ni lwcus, achos o'n i wedi agor ysgol y Tymbl fel hwb gofal, oedd yr sticeri a'r posteri, popeth yn ei lle fan ni'n barod, felly oedd llai o waith paratoi mewn ffordd, ond oedd tipyn wedyn o paratoi ar gyfer ysgol Llechyfedach, achos fel ti'n gweud, mae'n adeilad hollol gwahanol, a wneud yn siŵr bod y system un ffordd, bod hwnnw yn holl bwysig, a wedyn gair y flwyddyn am llynedd siŵr o fod oedd y swigod yma. Oedd y plant bach yn gwybod ble oedd eu swigen nhw a peidio cymysgu gyda swigen arall. A'r hyd yn oed oedd swigod gyda ni ar yr iard o lan ble mae'r plant yn chwarae. Mae hwnna'n parhau wrth gwrs, mae'r swigod dal yn ei lle. Mae nifer o bethau sydd wedi cael ei gyflwyno, maen nhw dal yn ei lle. Bendant, iechyd pawb. Na mae felly symud ymlaen i mis Medi wedyn de, dychwelyd nôl i'r ddwy ysgol ar ôl y gwyliau'r haf. Pa nawsterau, pa sialensau gyda chi'n dychwelyd yn mis Medi? Dwi'n credu achos oedd tua bron y pythefnos, 7 neu 8 diwrnod cyntaf, gymeron ni hwnnw fel cael rhai nôl, dim y cyfan nôl gyda'i gilydd. Fe weithodd hwnna'n hwylus i weld, reit, oedd problem heddi, sorto fy mas erbyn fori. Ond bach iawn oedd y problemau, achos o'n i yn neud yn siŵr bod y cyfathrebu gyda rhieni yn holl bwysig, bod nhw'n gwybod y reolau o ran, doedd ddim eisiau dod â dim adnoddau odres nag oedd rhaid, bod ni'n cadw popeth, os nhw'n dod y cas pensil, oedd y cas pensil yn aros yn yr ysgol, jyst pethau bach bod y llai o'r nôl ymlaen rhwng y cartref a'r ysgol i gadw'r hylendid cystal a gallen ni. A wedi, dath i jyst mor hyfryd i weld y plant. Oedd yr presenoldeb yn arbennig o dda, aethon ni'n uchel iawn yn go-gloi, oedd yr rhieni falch bod nhw'n nôl yn yr ysgol. A bron eithon ni nôl i normal, bron. Swigod yn parhau. Beth dwi'n credu ni gweld eisiau fel staff oedd dod at ein gilydd amser cino gael y sgwrs fach a pethau off yn chest. A hefyd colli'r gwasanaeth boreol fel ysgol gyfan yn y neuadd wrth y piano. Colli'r canu'n fawr iawn, parhau golli'r canu. Pethau bach fel yna, a dyn ni'n gwybod pryd mae nhw'n mynd i ddod nôl. Wel, chi wedi cyffwrdd ar y cwestiwn nesaf. Fan ni nawr, pa fath o weithgareddau a digwyddiadau oedd wedi cael ei effeithio felly yn y cyfnod o Medi i Ragfyr, le mae'r plant wedi colli mas arno. Mae fel arfer yn gyfnod le mae nifer fawr o bethau yn digwydd allgyrsio felly yn yr ysgol. Popeth, ni braidd yn wedi gallu gwneud un byd. Ni wedi parhau gyda'r gwersi ymarfer corff, ond mae chwaraeon yn rhan bwysig iawn o'r ddwy ysgol a cymryd rhan mewn cystadlaethau, yr urdd, y menter, y sir, actif, sir gar, beth bynnag. Ni wedi colli y tipyn ar hwnna. Felly, fi wedi mynd yn blanc. Beth oedd y cwestiwn to? Sori. Pa fath o weithgareddau a digwyddiadau bethau oedd wedi cael ei... Yn oedran i hwn i gyd. Gweithgareddau, felly oedd chwaraeon yn beth mawr ni wedi colli, a wedyn dod mlaen at gwasanaeth diolchgarwch ysgol gyfan, gwasanaeth nadolig ysgol gyfan, bingo, ffair nadolig, parti nadolig, popeth ni'n arfer ni fel ysgol gyfan. Fe wnaethon ni ambell i beth bach mewn swigod bach. Ond o'n i'n colli'r naws teuluol yr ysgol gyfan. A mae'n deulu mawr, achos rhwng y ddwy ysgol, mae 250 o blant gyda ni, felly mae yna nifer fawr o deuluodd, a dim jyst y mamis a'r dadis, ond y magis a'r dykis, a pob un sy'n mor weithgar o fewn yr ysgolion. Felly collon ni popeth, a fi'n credu un o'r bethau yn enwedig plant blwyddyn 5 a 6 di gweld eisiau yw mynd i Langrannog a'r cyffro o fis Medi i'r holl ffordd trwyddo hyd mis Ebrill i baratoi fynd i Langrannog a'r cynilo misol hyn. Felly, mae'n amlwg bydd ddim Langrannog eto eleni. Na beth yw e. Fi'n credu fel wnaethoch chi gyffwrdd fyna nawr, mae'n anoddach i blwyddyn 5 a 6, achos maen nhw fel arfer yn cael lot o gyfleoedd yn ei 2 flynedd diwethaf yn yr ysgol, fel y chwaraeon neu ac ati, ond maen nhw'n cael perfformio a bethau. So falle, a hefyd, ych chi'n meddwl nôl am y blwyddyn 6, falle nath adael chi yn yr haf, geithon nhw ddim i gadael yn y modd byddech chi wedi lico. Yn bendant, o gweld eisiau'r gwasanaeth yma dawol yn mis Gorffennaf, achos mae'n draddodiad a mae'n rhywbeth ni'n edrych mlaen ato un flwyddyn i'r llall. Na beth yw e.
Felly, symud mlaen i falle chi'n bersonol, symud mlaen o gwaith yr ysgol nawr. Siw mae'r Covid wedi effeithio arnoch chi yn y misoedd diwetha o ran y teulu a'r plant ac yn y gymuned, falle? Mae wedi effeithio tipyn o ran... Dwi ddim yn mynd i fynd yn negatif biti fe, dwi ddim yn berson negatif i ddweud y gwir, dwi'n berson eitha cadarnhaol. Cwpl o bethau bach wedi effeithio ar y plant, i ddechrau yn plant yn hunan, mae 3 o blant gyda fi. Nath Ifan raddio o Brifysgol Aberystwyth, gradd arbennig o dda i ddweud. Fe gollon ni'r cyfle i fynd i'r seremoni graddio, felly gobeithio gawn ni gyfle i hwnna rhywbryd. Ond hefyd mae Ifan wedi colli'r cyfle i fynd yn enillodd ysgoloriaeth i fynd i Seland Newydd, gradd mewn amaethyddiaeth a gwyddor anifeiliaid nath e. Gollodd i'r cyfle i fynd i Seland Newydd llynedd. Ond mae pethau falle'n edrych falle'n addawol ar gyfer leni iddo fe, achos maen nhw'n chwilio am weithwyr ar y ffermydd, felly mae'n rhywbeth mae fe wir moyn wneud. Ond mae wedi cael swydd hyfryd ar fferm yng Nghaerfyrddin, mae fe wrth i fodd. Mae'n codi wap tan yr 3 yn y bore. O, di we, wardig. I fynd i gwaith. Mae'n joio, mae wrth i fodd gyda'r godro, 500 o dda godro, mae wrth i fodd. Fe'r cyntaf godi yn y bore? Ie, bendant, ie. Felly, wedi mae Megan ar ei chwrs ail blwyddyn yn gwneud cwrs dysgu yn y Brifysgol Coleg y Drindod. Mae hi yn mwynhau'r cwrs yn fawr iawn. Dim yr un peth ag arfer, wrth gwrs popeth o lein erbyn hyn, gweld eisiau cwmni yr merched a'r bechgyn sydd ar y cwrs. A wedyn Thomas y blwyddyn tygau llynedd, yn anffodus, drian bach methodd yn neud yr arholiadau. Do, treni, ond dyna fe, dath popeth yn ymwneud. Oedd e'n hapus yn treni, Sa'n gweud gwybod fyna. A wedyn, mae di mynd nôl i'r chweched nawr, mae wrth i fodd yn chweched Ysgol Maes y Gwendraeth. Mwynhau yn fawr iawn, mae fe'n neud amaethyddiaeth yn Gallu Aur, a wedyn mae'n neud addysg gorfforol hefyd. A wedyn mae'n Rhys Samuel, mae fe yn... Dwi ddim wedi gweld llawer o newidiaeth o ran ei swydd gweithio fel peiriannydd trwrannol yn Tata Steel, Port Talbot, Rhys. Ond erbyn hyn, mae nhw wedi dweud bod nhw'n gweithio wthnos fewn ac wthnos adref i gael llai o staff ar y safle yn Port Talbot. A wedyn i fi'n hunan, dwi wedi gweld eisiau'r gymdeithas yn fawr iawn. Dwi'n berson cymdeithas, person y pentre, person o cwm erbyn hyn. Dwi'n gweld eisiau capel, dwi'n byw gyferwyn y capel Bethania, gweld eisiau'r capel ar Ysgol Sul, y gymdeithas i gyda ni fyny, dwi'n gweld eisiau, sori, mae rhywbeth i'r lan ar y sgrin i nawr, dwi wedi gweld eisiau'r bod yn rhan o'r gymdeithas rygbi, a hefyd dwi'n aelod yn Merched y Wawr y Tymbl, dwi'n ysgrifennyddus gyda pwyllgor Rhieni Maes y Gwendraeth. Felly o'n i mas bob nos i weud y gwir, felly mae'n sioc i'r adre nawr. Mae wedi bod yn sioc i ran fwyaf o bobl fi'n credu sy'n mas yn neud pethau yn y gymuned, wedi gorfod dod i'r arfer newydd un, ond na fi'n bod yn anffodus dyna fel mai ar hyn o bryd, mae popeth wedi dod i stop, ond wnaethoch chi gyffwrdd fyna tan merch y cwm i chi nawr, ond ni'n edrych ar eich Twitter chi, a mae'n gweud yn glir fyna taw chi'n disgrifio chi'n fel cardi o Gwm Gwendraeth i chi nawr, felly dwedwch mwy am le chi yn wreiddiol a'ch magwraeth chi. Dwi'n brawd o'r gair cardi, achos mae'r gair wedi cael ei tynnu cos yn aml iawn, a dwi yn cardi. Lle chi ofyn i Rhys, Mr Samuel, lle ofyn i unrhyw un, lle ofyn i'r staff, gofyn i'r plant ydw dwi'n cardi, dwi'n gofalu ar ôl pob ceinog sy'n ar hyd y lle, os oes i gael. Merch o bentref Tregroes, Tregroes Waffles wedi gwneud y pentre'n enwog erbyn hyn. Merch i fferm fyny, i'r ysgol gynradd yn Tregroes, a wedyn i'r ysgol ramadeg Llensil. A wedodd hwnna wedyn yn ysgol Dyffryn Teifi wedyn d'amser. A mynd i'r Goleg y Drindod, wneud cwrs dysgu. Sawl blwyddyn ôl erbyn hynny, ac wedyn cael yn erbyn i pŵl o'n nhw'n galw fe, pŵl athrawon newydd Sir Gar, a cael gwybod bod fi'n dechrau swydd yn y Tymbl. Wel, oedd dim syniad y fi le oedd y Tymbl. Dwi'n fawr mynd am spin wedyn i weld ble oedd y pentref cyn mynd i gwrdd a Alban Rhys.
yn Tymbl fi wedi bod. A dwi ddim yn lwcus iawn y ddoi bennaeth hyfryd iawn, Mr Alban Rhys a Mr Gareth Rhys. Parch mowr iawn dy fi at y ddoi. Cydweithio arbennig gyda ni. Lot ydyn ni cwrs, lot o sport. A fi'n credu bod hwnna wedi bod yn sail da, achos dwi'n gobeithio bod fi rhywbeth tebyg. Felly bod pwysau hyn o bryd ar beneithiad ac ar athrawon yn wahanol nôl i'r 90au. Pwy feddyliad nôl pan wnaethoch chi graddio nôl o'r coleg, fyddech chi wedi gweithio yr holl blynydde yma yn yr ysgol yn y Tymbl a byw yn y Tymbl erbyn hyn. Felly mae'n fel o'ch chi falle ddim yn gwybod le oedd y Tymbl ar un cyfnod, ond nawr bod y pentre bach ni yn Nghymryndraeth wedi rhoi sio gwmynt i chi. A dwi wrth y modd yma, dwi'n hapus iawn yn y pentre, dwi'n hapus iawn yn y cwm, a dwi gymaint o ffrindiau yma hefyd, a teulu, a dwi'n lwcus iawn, dwi yn mynd i enwi un person, dwi'n lwcus iawn, o'r fam nghyfraith, Erica, fi siŵr bod sawl un o'r gwrandawyr, os bydd rhaid gwrando rhwng i gyd, yn abod Erica. Erica wedi bod yn fam nghyfraith berffaith i fi. Mae'n da parhau i fod yn fyngu arbennig i'r plant hefyd, felly dwi'n lwcus iawn. A trwy Erica, dwi wedi dod yn abod lot o bobl hefyd ar siop sgidiau Tynton yn enwog yn y cwm a'n bellach hefyd, felly mae'n bod yn hyfryd iawn. Arbennig. Mae'n eithaf chi gyffwrdd yn gloi fyna hefyd, bod chi'n diddori yn y rygbi. Fi'n gwybod bod chi wedi chwarae tyma bach i'r piod pinc, a fi'n credu bod fi'n iawn yn gweud bod chi wedi chwarae ar y cag yr un amser a'ch merch Megan. Ydw fi'n iawn i weid na? Beth o hwnna fel? Wel, mae'n stori hir. Sy'n rhan o'r pwyllgor i sefydlu tîm merched yn y pentref i'r clwb rygbi Tymbl. A ni'n teimlo bod e'n bwysig iawn, achos dwi'n mwynhau rygbi wastad wedi. Ond o'n i'n mwynhau'r ymarfer, ond dim byth yn meddwl mynd i ware, ond oedd y rhifen fach ar y dechrau fel o'n i'n sefydlu, a bob wthnos oedd eisiau rhywun i chwarae, oedd eisiau'r tîm gyfan. A fi'n siŵr mai fydd y diwethaf ar y llaw lan i fynd, fi fodlon ware. Felly yn credu 46 o mlwydd oed, dechreuais i chwarae rygbi, sy'n biti mawr nawr, achos o'n i wrth y modd o fod yn rhan o dîm rygbi. Chwarae hoci o'n i'n dueddol yn wneud yn y coleg a'r ysgol, ond wrth y modd gyda y rygbi a parhau i chwarae. Felly, un gêm fach dwi wedi cael gyda Megan, a gêm hwyl a sbri oedd honno y merched yn erbyn y bechgyn, jyst i ni cael ymarfer chwarae rhywfaint. Ond, wedi mwynhau. Arbennig. Sâff i weid bod Megan yn gwybod popeth o'r gêm o chi wedyn wedi dysgu fe o chi? Na, fi credu ffordd arall o ddi. Mae'n hyfryd, achos mae beth sy'n neis hefyd. Mae ni'n gwybod am rhagor o famau a merched mae'r merched yn dod trwyddo i chwarae. A ni'n gymuned arbennig iawn. Mae sawl un wedi bod yn sâl gyda'r Covid, a mae'r gymuned o gefnogaeth tuag at y merched yma wedi bod yn arbennig. Mae'r grŵp WhatsApp yn gryf i wneud yn siŵr bod pawb yn iawn. A mae rhaid i ganmol Megan fan hyn hefyd. Mae Megan yn paratoi rhyw gwestiwn bach dwl a rhyw fideos bach, a wedyn mae'n rhoi nhw ar y gwefannau cymdeithasol. O jyst rhannu hapusrwydd a chariad. A fi'n siŵr chi'n teimlo fel nifer fawr o'r tîmoedd a'r clybiau chwaraeon yma. Maen nhw mor bwysig i'r gymuned. A fi'n credu gobeithio byddwn ni'n sylweddoli pan fyddwn ni mas o'r cyfnod yma, bod ni gyd yn mynd i fynd nôl i gefnogi y tîmoedd yma yn y gymuned, oherwydd pa mor bwysig i'r pentrefi. A mae'r tîmoedd hefyd yn cefnogi achosion da. Mae'r biodync wedi codi dros 500 tuag at defibrillators yn y pentrefi. Felly mae jyst pethau bach fel yna hefyd i ni rhoi nôl yn y pentref, nid yn unig cymryd wrthyn nhw. Felly, os na un ymddangosiad arall i fod pan fydd y piod pinc nôl yn chwarae ar ôl iddo mas o cyfnod yma? Yr ateb syml yw na. Dim o gwbl. Mae'n anodd iawn i gadw'r boots na lan ar y wal am gormod o amser. Dwi ti ddim yn hanner cant Aled, aros dis bod i'n hanner cant, na yn syml yw'r ateb. Fy'n eitha mwynhau felly wneud rygbi tag. Bydde hwnna neis, y ffordd bach neis i ymddeol go iawn. Y teitl #1 supporter, chi hapus gadw hwnna erbyn hyn. Ydw, a fi'n drosorydd parchus, mae'n swydd bach na fi'n joio hwnna. A beth sy'n neis hefyd, mae'r clwb yn dathlu
canrif a chwarter blwyddyn nesaf. Wel, leni a ie. blwyddyn nesaf, felly mae hwnna'n, ni'n dechrau paratoi ar gyfer dathliadau. Gan obeithio bydd rhyw fath o nolmarrwydd, byddwn ni'n gallu dod nôl at ein gilydd i gael ambell i barti bach i ddathlu. Ie, bendant. Wel, gret, diolch yn fawr am y sgwrs gyda ni heddi, Neris. Fi'n siŵr mae pawb wedi gweld faint o waith i chi fel penaethiaid a staff yr ysgolion wedi rhoi mewn yn ystod y cyfnod mae, sicrhau bod yr ysgolion yn sâff a bod y plant mewn awyrgylch ble maen nhw'n gallu bod yn sâff ac yn gyffyrddus. Felly, na, mae wedi bod yn sgwrs wych. Diolch yn fawr am eich amser. Croeso, diolch yn fawr. Llai ychwanegu fyna, fi'n credu hefyd bod hi bwysig sôn am y penaethiaid y cwm o'r berthynas arbennig sydd gyda ni. Mae yna benaethiaid dros i'r gar a dros Gymru yn eiddigeddus iawn o'r gefnogaeth sydd gyda ni at ein gilydd i helpu'n gilydd yn yr ysgolion yng Nghwm Gwendraeth. Ie, mae hwnna'n arbennig i glywed a gobeithio bod hwnna'n mynd i parhau am y blynyddoedd i ddod. Felly ie, diolch yn fawr am y sgwrs, cadwch yn saff, a gobeithio i weld chi a'r plant felly mewn weithgaredd gyda ni yn y menter yn y misiodd sydd i ddod pan fydd pethau nôl yn saff unwaith eto. Diolch yn fawr iawn. Dim problem, diolch yn fawr. Diolch.